биһигинниин салгыы үлэлиэхтэрэ диэн, мин үлэбин салгыахтара диэн үс киһини университекка үлэлэтэ хаалларбыта. Онтон бу 19 сыл иһигэр мин хааллым диэххэ, атыттар мин атын улуустарынан оскуолаларынан үлэлии сылдьаллар. Бу туох наадалаах ордунаах тэрээһини тэрийдим. Маҥнайгы саҕалааһын Тамара Ивановна эмиэ салгыы өйүкэтэ бэрдиттэн бу саха тылын нуучча оҕолоругар үөрэтиэххэ наада, тыл государственнай тыл буолбутун быһыытынан киһи барыта үөрэтиэхтээх диэн санааны киллэрэн, нуучча оҕолорун саха тылыгар үөрэтэргэ идэлээх учууталлар наада эбит диэн санааны салайтаран бу университекка бастаан аһыллыбыт. Онтон 1996 сыллаахтан хаалаан холобура туох университекка саха тылын үөрэтии, онтон биһиги буоллаҕына оскуолаҕа саха тылын үөрэтии диэн салааны саҕалаабыппын. Холобура, мантан салгыы Тамара Ивановна бу биһиги саҥа үөрэнэрбит саҕана оҕолорго анаан үс үс араас таһымнаах, үс сылы быһа үөрэтиллэр бастакы, иккис, үһүс сыллаах үөрэх пособиетын оҥорбута. Бу холобура 93, 94, 95 сыллаахха биһиги бу маны салгыы үөрэнэбит. Бу кини ол куурбут пособиеларынан туттабыт диинэллэр. Ону салгыы онтон кэлин кини 98 сыллаахха биһи оруолун үөрэнэн бүтэрбит саҕана салгыы биһи туһанарбытыгар аналлаах начальное обучение русскоязычных языку диэн методическай ыйынньык оҥорбута. Бу сахалыы нууччалыы кэпсэтинньиктэ уонна стань хорошим учителем диэн эмиэ үчүгэй баҕайы методическай пособиены оҥорбутун биһиги учууталлар күн бүгүҥҥэ диэри тутта сылдьабыт. Ол Ионка бөлөх хомойуох иһин диэххэ дуу, бу бакалавриат системата киириэр диэри үлэлээбитибит. Холобура бу биһиги маҥнайгы выпуск 2000 сыллаахха 18 буолан бүтэрбиппит. Ол курдук сылын аайы бу мин одоҥ-додоҥ бүтэрбиттэр. Бүтэрбиттэр. Уопсайа бу аахтахха 15 сыл иһигэр 219 үөрэнээччи бу нуучча тыллаах устудьуоннары оҕолору үөрэтэргэ бэлэмнээх тахсыбыттар эбит. Маны таһынан сүүрбэччэ оҕо кэтэхтэн үөрэнэ сылдьыбыт эбит. Биир кэмҥэ бу 2005 2006 сыллаах хаһаамай байан сылдьыбыт кэммит быһыылаах диир. Ол уопсайа 15 сыл иһигэр бу Яонка салаатын 230 оҕо үөрэнэн бүтэрбит. Билигин буоллаҕына хомойуох иһин бакалавриат системата киирэн бу үөрэх атын үөрэхтэри кытта алтыһан сымыйан хаалла. Уонна билигин идэлээх, маннык идэлээх учууталлар саһарбат буолан хаалла. Ити онтон салгыы мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Тамара Ивановна эмиэ биир бастыҥ үөрэнээччитигэр однокурсницабар Тищенко Валентина Иннокентьевнаҕа кини салгыы бэйэтин үлэтин кэпсиэҕэ. Чэ, Валентина Иннокентьевна. Үтүө күнүнэн тэрээһин кыттыылаахтара, бүгүҥҥү ыалдьыттар, бүгүҥҥү учууталларбыт бары ханна бааллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ наһаа улаханнык долгуйан бу хайаан даҕаны Тамара Ивановнабытыгар кэлиэхтээхпит диэн мин Усалдантан кэллим. Уонна миигин кытары бу теманы бу үлэ хайысхатын Тамара Ивановна саҕалаабыт үлэ хайысхатын толору арыйарга мин өссө бэйэм эмиэ однокурсницабын. Билигин ол 2000 сылтан үөрэхпитин бүтэриэхпититтэн күн бүгүҥҥэ диэри нуучча тыллаах оскуолаҕа үлэлии сылдьар Гоголева Анна Серафимовнаны эмиэ ыҥыран кэлбиппит. Онтон биһиги ити Юлия Александровна эппитин курдук бу турабыт Уон аҕыспыт үөрэхпитин бүтэрэрбитигэр Тамара Ивановнабытын ыҥырбыппыт. Тамара Ивановнабытын диэн билигин бэйэбит группабыт иһигэр кэпсэттэхпитинэ, санаатахпытына бары наһаа долгуйабыт. Мин билигин Светлана Степановна кэпсээнин наһаа долгуйдум, наһаа уйадыйдым, кырдьык даҕаны оннук этэ. Тын-тын кэпсээнин туһугар иһин кэпсиэҕим. Ити 2 ой, 1995 сыллаахха анал идэлээх дьон наадалар диэнтэн биһигини биһиги аҥаарбыт сүрбэ киһиттэн 10 киһи саха салаатыгар туттарсыбыта, 10. киһи төрүт культураҕа туттарсыбыта. Ону күһүн кэлэн, сайын эмиэ ол туһунан этиллибит эрээри, күһүн бөлөх оҥороннор икки бөлөхтөн холбообуттара. Баҕар, үөрэххэ да киирэр сыалтан-соруктан буолла биһиги дьиҥ бу туох идэҕэ үөрэниэхтээхпитин диэммит үһүс курстан Тамара Ивановнаны кытта билсиэхпититтэн ыла онтон саҕаламмыта. Ол иннинэ бастакы үс сылга биһиги саха тылыттан даҕаны, төрүт культуратыттан да теориятыттан үөрэммиппит. Онтон төрдүс курска биһигини методика преподавания якутского языка в русскоязычных школах диэн расписаниеҕа наһаа үчүгэйдик П, Т, И диэн суруктаах тахсыбытыттан биһигини саҥа киһи үөрдэрдин Тамара Ивановна онно биһигини наһаа иһирэхтик, ийэлии көрсөн, бүтүн бүтэриэхпитигэр диэри биһигини илдьэ сылдьыбыта. Бу төрдүс курска теорияны саҕалаабыппыт. Барыбытыгар бүгүн бу хабыс саҥа кэллибит улуустартан. Бары бу кинигэбитин илдьэ кэлээхтээбиппит. Аха, бу кинигэлэрбитин туох диэн теорияны үөрэтэн бараммыт тоохсун ой олунньу ыйтан практикаҕа барбыппыт. Бу практикаҕа барыыбытыгар биһиги куорат оскуола хайаан олох туохтаан туран, ирдээн туран, барыбытыгар этэн туран, кытаанахтык этэн туран барыбытын 12 нуучча тыллаах оскуолаҕа практикаҕа ыыппыттара. Онно Тамара Ивановна бу 12 сарсыарда аҕыс өссө нулевой урок диэн баар этэ ол сахха хэттэ мартан буолар уроктар. Онно кытта кэлэн Оскуолаҕа 12 оскуолаҕа сылдьан 18 киһи уруогун бүтүннүүтүн сыаналаан, анализтаан, бастаан хайгыыр этэ. Наһаа барыбытын хайгаабыта ытатан да ылар түгэннэрэ бааллар этэ. Ытыыр да этибит. Сөп ол эрэн бу маннык буолуохтаах нуучча оҕотун үөрэтиитэ диэҥҥэ ол онно кини даҕаны, биһиги даҕаны уокка-хаарга диэн тута сылдьаммыт онно үлэлээбиппит. Дьэ, биһигини онно практикаҕа нэдиэлэ устатыгар бу дьэ мин билигин завуч киһи быһыытынан тохтоон эттэхпинэ нэдиэлэ устата биэһэн кини ол таһынан бэйэтин үлэтин таһынан ол биһиэхэ устудьуоннарга сылдьан биэһэн уруогу сыаналаабыт сыаналыыбыт биэһэнтэн тахса буоллаҕа өссө Хас эмэтэ өссө биир кыыспыт бастакы оскуолаҕа баар буоллаҕына, иккис кыыспыт Саха-турецкай колледжтан баата, онно кэлэр, онтон үһүс оскуолаҕа барар, онтон 31 оскуолаҕа баран, ол оннук бастакы практикабытын ааспыппыт. Онтон бэһис курска кэлэрбитигэр кини тута биһиэхэ бу 98 сыллаах ровно төрдүс курска баардык, анча көрдөрүөххэ Бу хас биирдии кинигэни кытары кинигэни олох сэрии буора сыттаах диэбит барытыгар маннык барытыгар кинигэни кытта сатаан үлэлииргэ үөрэппитэ. Хас биирдиитин наадалааҕын бүтүннүүтүн аннынан таттаран, кырдьык кинигэни биһи ол хакка кинигэни марайдыыр диэн тууй диэн кинигэни марайдаан оҕолор кыргыттар бу манна наадалааҕа бу сылдьар аннынан тардым бу эһиэхэ бу наада диэн бу кинигэбит барыта бу маннык сөп ону бу бу маннык туохтаан бу кинигэлэри Итинэн үөрэммиппит. Бэһис курска эмиэ нуучча кылаастарыгар, нуучча оскуолаларыгар практикабытын бүтэрбиппит уонна бэһис курсу бүтэрэрбитигэр ити Юлия Александровна эппитигэр биһигини бу студеннары олох үлэ туһугар тахса сылдьар таһымыгар билбэт дьону университекка хаалларан миигин уонна өссө биир кыыһы методика кафедратыгар хаалларбыта. Ол хаалларан бу маннык диэн тыллары кини биһиэхэ ол практикабыт да саҕана туох диэн тыллары туохтаан уруогу ыытыыга учуутал киһи быһыытынан маннык диэн куруук этэр этэ. Доброе начало урока половина дела. Лучше не доесть, чем переесть. Метод обучения – это крылечки вверх для достижения цели. Упустишь одно, другое не одолеешь. Бүтүннүүтүн ымпыгар-чымпыгар тиийэ оннук үөрпүтэ. Онтон бу үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт бэйэтин тугун үлэтин салгыырга диэн сорох кыргыттарбыт Мирнэйинэн, Удачнайынан, нуучча оскуолаларыгар чахчы 2 тыһыынча сыллаахха бары барбыппыт. Уонна бу үөрэтэрбитэ мин лекцияларбын кэлэн барытын истэр этэ. Бастаан истэр этэ. Иккис кэлиитигэр истэн олорор, онтон лекциям кэнниттэн манна сыыстын ээ, манна киирэ сылдьар бу вопроска сүрэҕим просто тэбэр. Аха. Онтон туох кэннигэр киирэбин, онно кэлэн киирбиппин кэнниттэн киһим Олордор уонна манна сыстын, итиннэ сыстын, бу манныгы көннөрүөххэ наада диэн туохтуур. Ол эрэн бу маннык гынарбыт хайдах буолуой, Валя диир. Миэхэ бэйэбэр быһаарыныы ылынар тугун биэрэр этэ. Кини хаһан да маннык гын, маны оҥор, бу методиканы үөрэтиэ маннык буолуохтаах диэн эппэт этэ. Мин бэйэм онно сылдьан билиэхтээхпин, көрүөхтээхпин, кини ону ирдиир уонна эрэйэр этэ. Нуучча тыллаах оҕолору саха тылыгар үөрэтии диэн студеннарга үөрэтиини сыалынан бастакытынан нуучча оҕолорун истэн өйдүүргэ үөрэтиэхтээхпит диэн методикаҕа ол бу кинигэлэргэ кини этэринэн докуолуннук этэ. Иккиһинэн саҥарарга үөрэтии, үсүһүнэн суруллубуту ааҕан өйдүүр буолуохтаах. Эйиэхэ тобус-толору эн нуучча тыллаах оҕону тобус-толору добдугураччы сахалыы саҥарар киһини хаһан да оҥоруон суоҕа. Кини эн кини истэн өйдүүр уонна суруллубуту бу кинигэ аатын бу маннык эбит диэн билэр буоллаҕына, эн улахан ситиһиин ити сытар диир. Ол оннук иһити бастакытынан ити нуучча тыллаах оҕолору саха тылыгар үөрэтии. Иккиһинэн, таһымыттан көрөн арааран нуучча тыллаах саха оҕолорун үөрэтии ньыматын ону тобулуохха наада, ону үөрэтиэххэ наада, онно үлэлэстин, онно эмиэ сыал-сорук туруорбута. Уонна мин бэйэм бу университекка 2 тыһыынча сылтан 2 тыһыынча 6 сыллаахха диэри үлэлиирбэр үлэлиирим тухары үһүс тугунан бу Тамара Ивановнаҕа үөрэммит ньыманан омук тыллаах баҕа өттүнэн кэлэн саха тылын үөрэтэр омук дьонугар саха тылын үөрэппитим. Бу манна буоллаҕына бу ити үс кинигэбити көстөн ааспыт кинигэлэргэ бастакы сыл үөрэтии, иккис сыл үөрэтии, үһүс сыл үөрэтии итини бүтүннүүтүн хомуур оҥорон нууччалыы эттэххэ ускореннай интенсивнэй курс Ол эрэнтэн биир курдук итини үөрэтиигэ баҕалаах дьон кэлэр буоллахтара. Дьоммут студеннарын Бельгияттан, ити туохтан, Японияттан, Турцияттан кэлбит студеннар ону ыҥыран ылан баран эппитэ эн олус ыарахан, ол эрэн бэйэҕэр туох быһыытынан чэпчэки соҕус суолу көрдөөмө. Ити олус уустук. Омук тыллаах киһи, омук киһитэ, кини баҕалаах, үөрэтэр баҕалаах киһи кэлэр. Ону эйиэхэ бу бастакы эрэ аан бастаан саха тылын хайдах үөрэтэр итини тутус. Ол кэнниттэн эн кинилэр баҕаларынан тугу билиэхтэрин баҕарыллан онон барыма диэбитэ. Ол аата холобурун тугу эрэ тылбаастыы кэлбит эбэтэр ханнык эрэ научнай үлэнэн кэлбит эн онно көмөлөһөр дуу эбэтэр туохтуур кинилэр ол бэйэлэрин үлэлэрэ онно үлэлээтилэр эн сахалыы билэрэ туох куһаҕан буолуой омук тыллаах киһи биһиги тылбытын билэрэ онно үөрэр ол эрэн атын сыаллаах соруктаах буолалларын өйдөө биһиги бэйэбит дойдубутугар олорор дьон олохтоох норуот саха тылын үөрэтиинэн онон дьарыктан диэн тугун итиннэн эппитэ туохтаан сүрүн миэхэттэн түгэһэрин итиннэ диэн туохтаатаҕа дии. Ол эрээттэн кыыс анала омук анала 2 тыһыынча 6 сыллаахха мин кэргэн тахсаммын Уус Алдаҥҥа барбытым. Тамара Ивановна хас биирдиибитигэр наһаа ийэлии сыһыаннаах. Мин арай төрдүс курска үөрэнэ сылдьаммын уһун баттахтаахпын, баттахпын кырыттардым. Ону буоллаҕына лекция кэнниттэн эттэ Босикова Валя, эн миэхэ кафедраҕа кэлэ сылдьаар диэтэ. Тиийбиппин кэнниттэн эттэ, Аллай, сибэкки биирдэ тыллар, кыыс кэрэтэ үйэҕэ биирдэ буолар. Эн наһаа тупсубуккун, бу туоххун эн бэйэҕин харыстана сырыт диэн оннук мин холобурум үөрэнэрим тухары биирдэ даҕаны итинник тугу истибэтэх били наһаа онно үөрбүтүм. Ээ буолла. Онтон кэргэн тахсан барыыбар бар доҕор, эн миэхэ ону санааҕа ылларыма. Киһи дьахтар анала оҕо төрөтөн, ыал буолан, ыал ийэтэ буолан эн дьолун ол буолуо. Атын сиргэ бараҥҥын бэйэҕин эн өссө үлэһиккин, бэйэҕин өссө көрдөрүөҕүн, эн үлэһит киһигин онон өссө көрдөрүөҕүн диэн туохтаахпын. Онон киниттэн алгыс ылбыт курдук Уус Алдаҥҥа барбытым. Онно тиийэммин завучтаатым. 10 сылы быһа туохтаан завучтуурум саҕан эдэр учууталлар кэлэллэр. Ол кэлээттэрин кытары бу кинигэни туттаран кэбиһэбин. «Стань хорошим учителем» диэн кинигэни. Бу манна уруогу ыытыы техникатыттан культуратыттан саҕалаан хайдах ыытар туһунан бу манна барыта суруллар. Кини чараас, кини наһаа улахан үчүгэй ойуута-бичигэ суох, ол эрэн туох баар сүрэхтэн этиллэр учуутал баҕа санаата барыта бу кинигэҕэ баар. Мин билигин үлэлиир дьон барыбытыгар бу Аняҕа эмиэ баар, миэхэ Юляҕа эмиэ барыбытыгар, бэҕэһээ барыбытыгар бу кинигэ настольнай кинигэ эбит. Ол курдук кини барыбытыгар сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр-санаабытыгар учуутал диэн эйиэхэ кимий? Учуутал уобараһа эйиэхэ кимий диэтэхтэринэ, Тамара Ивановна Петрова диир. Сөп. Онтон билигин түмүкпэр туох диэн этэр кини биһини үөрэппит ото ол уопсайынан ньыма методика туһунан туохтуурга билигин ФГОС ирдэбилэ үгэс буолбут методиката үөрэтии, сайыннарыы уонна иитииттэн атынын иһин бу традиционнай нууччалыы традиционнай методиканы билбэккэ эрэ үөрэтэр, оҕону үөрэтэр уонна атын ханнык эрэ учебнай пособиелары, учебниктары оҥорор киһиэхэ хада атын суолга тириэрдиэн сөп. ФГОС, конечно, билигин үлэлии сылдьар биһиги оскуолаҕа ФГОС этиитэ олус киэҥ, ити этэрбит курдук эмиэ сатабылы ылыныы. Ол эрэн мин 2004 сыллаахха манна Тамара Ивановнаны кытары көрсүүбэр ФГОС киирбитигэр эн бэйэҥ туох санаалааххыный, эн билигин тугунан эйгэҕэ сылдьаҕын диэн эппитигэр ФГОС диэн эн өйдөө, Валя, ити сатабыл. Егор Петрович эппитин курдук. 21 үйэ сатабыл үйэтэ саха ыччатыгар диэн итини кини өссө биһиэхэ студенныыр хаппытыттан 98 сыллаахха эмиэ эппитэ. Сөп, ити курдук. Онуттан билигин бу олох ситэрэн, олох буорахха, сэрии олох толоонугар нуучча оҕолорун үөрэтэ сылдьар мин однокурсницабар Аняҕа биэрэбин уонна улахан-улахан махталбытын Тамара Ивановнаҕа кыргыттарыттан диэн тириэрдээбин. Күндү дьоро күн кыттыылаахтара, биһиги үөрэппит учууталларбыт, биир кэмҥэ устудьуоннуу сылдьар доҕотторбут уонна ыалдьыттар, студеннар. Мин аатым Гоголева Анна Серафимовна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлии сылдьабын. Миигин онтон манна билэр дьон Федорова Аня диэн ааппынан өйдүүр буолуохтаахтар. Бу бүгүҥҥү Тамара Ивановнабыт 85 сааһын бэлиэтиир «Сахам тыла барахсан» диэн бу мероприятиетыгар кэлэн кыттарбыттан олус диэн үөрбүтүм уонна долгуйбутум. Кыргыттарым ыҥырбыттарыгар олох биир даҕаны тутах санаата суох, туох да диэбэккэ олох тиийэбин, кэпсиибин диэммин кэлбитим. Үгүс киһиэхэ онтон бары билэрбит курдук учуутал, далбар далаһа, кини олоҕун суолун сирдээн, ирдээн биэрэр киһи буолар. Мин үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар бириэмэбэр үгүс миигин эбиллээх, киэҥ көрүүлээх үтүө дьоҥҥо үөрэммитим. Кинилэр миигин литературам муоратыгар устарга, сахам тылын сүмэтин иҥэринэргэ үөрэппиттэрэ. Оннук биир киһибитинэн биһиэхэ буолар Тамара Ивановна. 2000 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын, Алдан куоракка үлэлии барбытым ананан Онно дьэ, кырдьык, буһуу-хатыы оскуолатын онно ааспытым. Ким да миигин онно Тамара Ивановна курдук батыһа сылдьан маннык үөрэт, оннук үөрэт, этап маннык буолуохтаах, этаптан төһүү маннык буолуохтаах диэн ыйан-кэрдэн биэрбэт этэ. Олох тиийдим, мин эрэ сахабын. Уонна биир даҕаны саха сарайдаах онно суох. Онно дьэ тиийэрбэр кини миэхэ тугун биэрдэ Юля саана диэн. Мин киниэхэ Алдаҥҥа барыам иннинэ Тамара Ивановнабын көрсүбүтүм. Онно кини миэхэ ити мааҕын Юлия Александровна көрдөрбүт учебниктарын бэлэхтээбитим. Первый год обучения, второй год обучения, третий год обучения. Сыала 15 штуканы биэрбитэ. Ону мин барытын дьэ таксинан Алдаҥҥа соһон тиийдим. Онно дьэ тиийбиппэр миигин онно директорым Людмила Яковлевна үчүгэй баайдык көрсүбүтэ. Уонна дьэ илдьэ барбытым даҕаны үчүгэй эбит. Олох билбит курдук. Олох библиотекаларга сахалыы тылынан үөрэтэр кинигэ пособие олох буолан иксэр. Дьэ уонна онон үөрэтэн саҕалаан Тамара Ивановна ыйан биэрбит кэрдиитинэн, кини методикатын барытын туһанан, Сегодня мы будем учиться, узнаем диэн тыллартан саҕалаан үөрэхпин саҕалаабытым уонна оннук билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьабын. Тамара Ивановна лекциялара олох киһини этэргэ диэри били мээнэ суруйа олорор лекция буолбатах этэ. Кини биһигини олоххо үөрэтэр. Уонна хайдах курдук учуутал туттан-хаптан кылааска киирэбиттэн дии, биһигини барыбытын онно дьэ хас биирдии эн маннык туттан киирдин, ити сыыһа, эн маннык саҥардын, илиигин сутуруктуу туттума, кими охсооргуннун, иин диэн итинник барытын сүбэлиэн малыы сылдьар этэ. Ону барытын билигин туһанабыт. Холобур, мин билиҥҥээҥҥэ диэри туһанабын кылааска киирэн баран хас биирдии оҕобун хараҕын кэриччи көрөбүн, онтон бииргэ үтүө күнүнэн диибин. Оннук итинник кэриччи хайаан даҕаны көрөр буолуҥ диэн үөрэппитэ биһигини. Оннук көрдөххүнэ оҕо бу кылааска баарын, эн кинини көрөргүн билэр уонна уруокка сааһыланар. Билиҥҥи онтон оскуола оҕолоро бары телефоҥҥа олоробут билиҥҥи Дьэ ону сааһылыыр олус ыраах. Телефонтан арахсан биэрбэттэр. Дьэ миигин.